Gue pernah main ke rumah temen gue di daerah Bogor. Di sana kan mayoritas orang Sunda ya, pakai bahasa Sunda juga. Suatu ketika gue ditawarin makan. "Bang, mau makan apa?" Gue jawab dong, "Tar aje." Begitu gue jawab "tar aje", dia tawa-tawa. Emaknya juga ketawa-tawa. Gue bingung dong. Gue tanya balik, "Lu kenapa sih malah ngetawain gue?" Terus dia jawab, "Habis lu tawarin makan apa, jawabnya tar aja." "Lah, emang kenapa?" Gue tanya balik lagi kan. "Ya lucu lah." "Lucunya di mana? Masa lu tawarin makan jawabnya tar aja?" Ternyata artinya tar aja itu dalam bahasa Sunda itu tangga, tangga kayu. Lah, maksud gue jawab tar aja itu nanti, bukan sekarang makannya. Emang gue rayap makan tangga kayu? Bagaimana sih lu? Ah.